queda bueno. Me gustaba el tiempo cuando ya la. Eh, Anda, Rothgar. Tranquilo. ¿De qué? No, que eres de Rostov, weón. Anda de. ¿De qué queráis, man? ¿Quería ir de Brigitte o de Anda Lucio? de Brit. Porque además tienen algo para estudiar. Un River, una vez. Un mono, o una pelota. Defensa, concha. Se viene hasta la orilla. Acá tenemos dos, weón, puta que soy weón. Tenemos dos super ya, ¿Qué hace cacho. esta pizza, weón? Por la cagada de spot, esa mierda. Macrin, va, River acá. Voy. Ayúdame, lite. Eso. Cagaron todos los demás. Cagaron todos. A ver de beso. ¿Qué tienen? Hanzo. ¿Me quedan? Puedo cambiarme. The outcome is not preordained. Se le fueron dos al otro, weón, ¿Quién está crítico? No sé quién es, Puta. weón. Voy a quitarte el Magri. Sí, joder. Ah, no, Hanso está aquí en la pieza. ¿Dónde? En la pieza. Oh, se acabó. Voy a bajar. Están abiertos. Puta, ¿cómo se pasa un guatón y nadie dice nada, weón? No lo vi. Te dan un guatón en la espalda, weón. Oh, cagué. Repetition is the path to mastery. See through the dragon's eyes. Walk in harmony. Está en uno, ese guatón culeado se fue en uno. Cuidado. Te tiré el orbe, pero. Bueno. Estoy atrás. A la Drake era la única que no mató. Así que. Filipo al dios carajo. No me la gana, weón. Atrás de Drake. Pelota con. El gordo, curan, arriba. Hanzo en la pieza. Como siempre. Cuidado los carros. El gordo está por atrás. La Drake. Estoy en uno, ¿se me puede ayudar? Puta, weón. Cuando dice crítico. Tengo olor al kills, weón. Ahora me lo quitaron. Repetition is the path to mastery.
estoy llegando, no los veo, no los veo, no los veo. Ahí está. Ah, tu derecha. Está el gordo dentro, weón. Qué feo. Ahí se fue, se fue. Embrace tranquility. Hace mierda el orbe, weón. Yo lo atacaron. Ya tengo el orbe, Nito, weón. Oh, me dan casco. Están arriba del... Hanson, mi Nemesis. Puta la weá. Fue puro morir ese weón arriba. Tenemos perdido, perdimos el... Veo. Viene Dejaron por bot, se fueron. Viene a mí. No sé por qué se fueron todos ahí arriba, weón. Feeling sleepy? Oh, me volvieron, puta. Estoy llegando con último a llegar. Is an excellent teacher. ¿Está haciendo tiempo no? Esta gente. La media en uno, la media en uno. ¿Quién viene atrás? Puta, pero... Tanque culeado, weón. Se perdió. ¿Cómo llegaron, weón? ¿Van a hacer por atrás ahora, weón? ¿Nos van a ir por la espalda? Oh, conche tu madre. Estoy volando, weón. Estoy más muerto que la rechucha, weón. ¿Por qué se queda ahí la...? Noriza, weón, nada, no sabe jugar el par de weón. Ahorita no. Adversity is an opportunity for change. Es el único que mata al Hanson. There is chaos within. Te van a buscar los dos, weón, sale de ahí, arranca, weón. Pero si te vienen a buscar, pues, weón. Que corra. La pelota me llega. You need to learn. No, mira la orilla. ¿Qué está haciendo? Está flanqueando. A la izquierda. Como bota la brisa, reconche tu madre. ¿Se la pasamos todos por ahí? Atrás. A ver. Ahora la matamos. Ya, pues, weón. Y no va a pelear el weón. Weón, son muy malos los tanques, weón. ¿Quién es acá? Cuidado la pelota, cuidado. A temporary setback. I will protect the innocent. Ayúdame con la pelota. Cúrenme. Heads up. Mierda, weón. Alcanza uno en la piecita. Sí. Oh, concheta madre. ¿Está llegando? My Botón team flanqueo, a la needs izquierda. me. Terrible malo el par de weones, estos los tanques, weón. Bueno, me cerraste. De aquí viene acá, de acá. A la buena pelota, weón. Listo. Matar al Jungler. En la playa. Vamos pegando la misma. Clearing the area. Ahí viene un soldado y... ¿Me podéis curar? ¿Me podéis curar? Estoy arriba.
Ah, Falken por atrás. Estoy acá, estoy aguantando. Soldado, vamos que por allá, por la derecha. Sí, solo me bajé. Ahí está soldado. Tengo ulti. ¿Cómo me he culeado, weón? Cagó. Buena, cagó ulti. Right on target. Bad guys. Entró la pelota. Clearing the area. La devolví. Team up for special attack. Ah, concha su madre. Ah. 13 lucas de daño.